Umaram kamo ngay-an kabahin ano an altar. Intudlo ha aton ni Padre nga amo ngay-an ini gagawsahan hiton bag-o nga altar didi ha dako nga simbahan. Ta adi iton kampanaryo, didi ba iya mahuhuman na. Ta adi, ininayad gihapon inin nga kuan, Apostolic Center. Baga bati ko, baga bangin na gihapon ini nag-aircon. Papamulay kita, mga kabataan. Ano ta adat kwarta? Iton 20 pesos. Hin-o ta adat 20 pesos nga tawo? Emilio. Emilio Aguinaldo? Sigurado ka? Wala ka 50. Taguha ha, taguha. Kay wala. Hin-o ta adat piso? Oh, sige, basta hi Rizal na adto, okay na adto. Oh. Ay, ay, hin-o ta adat 500? Sino? Ani, oh, may-ada ka dayon 50. Oh, man, ano? Ta adat 100, adat 100. Roxas. Roxas. Kitaon ta daw. Boss, amo na, ano? Manuel Roxas, oo. Manuel Roxas. It 1,000. Ano ta ada dida nga tamsi? Agila. Agila. Oo, niya. Oh, yeah. Pipira it bituon nga ada iton flag? Tulo. Aw, may-ada dayon 50. Suharon ta la anay, ha. Manapos kami ngay-an. Oh, ay, ay. Good morning, good morning, good morning. Today is January 31, 2025, Biyernes nga adlaw. Umaram kamo ngay-an. Kanina, nagkita kami ni Padre. Kabahin ano an altar. Yana pa la kini pakasabot kay gintudlo ha aton ni Padre nga amo ngay-an ini gagawsahan hiton bag-o nga altar didi ha dako nga simbahan. Mao may kaling kahusay, oh. Oh. Nakita kamo iton? Oh. Mahusay. Ngan ta adi iton kampanaryo, didi ba iya mahuhuman na. Lugod ni Padre. Damo gud bag-o. Damo gud bag-ohan dinhi. Ganado. Oh, tapos ita adi. Ininayad gihapon inin nga kuan. Ini nga an Apostolic Center. Baga bati ko, baga bangin na gihapon ini nag-aircon. Ganado, ano? Oo. Ngayon, kataliwan, nagpapasalamat kita, no, han aton iPhone 11. Kay ano, nakabutong-butong na kita hin charger. Adi man. Adin charger. Man, charger iton. Ani, papakita ta. Kay isa lang ito nagparayot, mga hatag haat. Siyempre, kay kalipayan nira nga nakaraot la liwat kita. Adi man, may-ada ta na charger, Type C. Kay uho, amo it iya kanan iPhone, 25 watts. O, di ba? O, an kakaabot la it mga totoo, dolor. Katima, may-ada niya ginpapamulay haat. Ipapasok ta an video. Pero san-o ko igpasok? Adi may-ada na dara nga pitsay, talong, kanina la kuno, ikaw na it bahala iton, baga, kan kuan kuno Team Iring ato na lurlabyo. Natural, lurlabyo ganta. Palitan naton hin kuan, kanan, hin kuro-karnihay ba. Talong. Salamat sa imo. I'm happy for you. Welcome back. Oo. Thank you han time. Oh, ano pa? Basta, thank you, thank you. Anyway, tapos, ori ta man ka, kuanan, kakulop. May kulop na. Ay, nanay. Makadi kita kan nanay, ano. Hello. Nana Shoni. Oh. Nagpamulay kita, ipasok ta. Oo. Nagpamulay kita. Bali yana, tiglalabyog 1,000. Ano, 1,000 to tiglalabyog. Nagpapamulay kita, mga kabataan. Ano ta adat kwarta? Kay usahay kita, bisan niya ako, pakasabot ko pa la gihapon kun hin-o ta adat kwarta nga tawo, iton kuan, iton 200, didisdado man ngay-an, ano, hibata. Siya, ini nga pabaton, kini. Kini, kini, ah. May-ada ko ay patigo. Makatigo ngani kamo, may-ada niyo 50. Ha? Waray karag kita it kwarta, ha? Ha, waray karag kita it kwarta. O, hin-o siyahan? Hin-o siyahan? Sige na. Didi, didi, didi. Okay. O, didi. Ano, ano, ano? Ano iton ada iton 20 pesos? Hin-o it ada it 20 pesos nga tawo? Masusad to naman. Ha? Malima la, ha? Tut. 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 Emilio Aguinaldo. Tut. Ha? Emilio. Emilio Aguinaldo? Sigurado ka? Oo. Nung dahil diyan, may-ada ka 50. Tag-uwa, ha, tag-uwa. O, salamat, sponsor. Otro. Hin-o pa? Dali. Kadi ikaw, kadi, kadi. Kuan la ini. Madali la ini. Hin-o it ada it piso? Ako, ako. Ayaw, ayaw la. Hin-o it ada it piso? Sige daw. No? Waray ka nagtutdo. Hin-o? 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 Amo nga ginyakanan. Ano nga ginyakan? Hin-o? Ha? Rizal. Rizal? Ano it iya ngaran? Apelyido pala ito. Ay, wanin sa amo kay alit pa pagyanan. Ha? Sige. O, sige, basta hi Rizal na adto, okay na adto. O. O, sunod, sunod. Ala na. Dali, dali, dali. Waray ka nagtutdo, ha, diri magdadaog. Hin-o iton aada 50 pesos? Ano, hala ka. Hala ka. Ano it imo, 50 o sticker? Sticker na la, di makabaton. Di maaram. Bado. Makabaton. Ay. Salamat. O, ikaw, kadi. Hin-o it aada 100? Hala ka. Hin-o it aada 100? Tiya Papa. Ay, ano? Dala siya na tan. Waray? Tut. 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 Sticker na la ba daw? Dapat maaram kamo kon ano it aada kwarta. Ha? Ayos. Thank you, thank you. Thank you. Ano, hin-o sunod? Ayo, kadi. Hin-o it aada 200? Tut. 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 Di ka maaram. Sticker na la ini. Ikaw, hin-o it aada 200? Si Uncle. Sticker na la. Sticker na la. Ikaw? Hin-o it aada 200? Tut. Bonifacio ada. Bonifacio, di sticker, ha? Oh, okay. Okay na? Okay, salamat. Okay. Oh. Salamat. Ayos. Nagsarangkay kita, ha? Mausa pa? Ako, si Rizal. Salamat. Oh. Nakatali na ko si Rizal. Gusto na ito, okay na ito. Okay. Okay. Oh, salamat, ha. Sunod, mapakiana kita otro. Makadi anay kita kan nanay. Nay? Gidong, mato, mato. Na, ano? Para ano, sura? Sura nila. Dadakop kan manok. Oo. Yan ba, yung kato napakulob ba? Sa pala. Dito sa bunga ko. Ba, yung kapakulob dito. Oo, basta. Ay, naman ang manok. Adto na ka. Kay ruman. Adto kuan. Nagsusura nga dit, nagkukuan. Ay, susura din. Maaram ka. Balik ang palanak na. Adi nim sura. Ano nagsura? Ano tim sura? Adi pa. Adi man. Man, ba? Mabisan kita kay para diri kita gabaan. Bisan kita maka, bisan bungalos. Yun, nakita, siplot na, siplot. Diri, ay, layton. God bless you. Dito kaya din. Kuan la ini, nay. Pitsay tulaan na la. Waray, pitsay la iton. Pitsay la ini. Oo, waray karne. Alam ko, wala la. Pag-imagine na la nga may-ada karne. Oo. Ito, oo. Ginprito ko ang kuan. Adi luya. Para baga mahurapdos, diri maghurapdos tim tiyan. Balito adi na man. Ito na, eh. Biyernes yana. Biyernes. Man. Adi kanan 200 nga. Man. Ha? Ani maayon. Butagtok. Gido karasa. Man. Huy. Ya. Oh. Oh, ito, karasa. An tagtulo naman hin kaadlaw nga im pag- Oo. Ay, kay gintuto nga ko ito. Ah, adobo it iba. Naadobo ko ito. Tulo liwat ka pedaso. Amo ta kasabot. Kita. Karasa. Oo. Katima. Makagkita ka hin TV. Karuyag nimo magkita hin TV? Ay, man tak TV. Yeah. Makakita ka na ni, kun may-ada ka TV. Kumita kami didto ni kuan. Didto ni, ano pa ito, ni Rene Sulawod kay nagbuburuka kakulop. Pakadto kami GNF. Ano kay? Kamo la nga duha. Oo. Maupay an katawo pagsakanam. Agi daw amo nga niya sige niya pitad-pitad sugad-sugad kay niya ginkukuan an bisikleta. Tapos kumita han car. Bakit naninighawak? Pagsingo ka na nakapalit an ice cream. Waray napadanas, ginkarga ko duron buruka didto. Anak, gid makarawod man. Mo ito. Tapos nangitak didto an TV. May-ada an mga gudti la ba? Baka naman. May-ada didto. Oo. Hala. Kay ano, di na ni, kakulop ngay-an ini, nag-text nga pwede na makuha. Tigbasa ko kagab-i, kito ko, adi na ngay-an, amo na ini. Man, gito, makaasawa na tak, nanay, apam. Sige daw. Makabilin ka hin apam, nay. Ito, nakita ka na. Amo lagi, hap. Waray magbag-o. Waray magbag-o. Magwapo lagi pa ka. Oo. Eh, oh, adi. Diri ito makala. Nakakita ka na may tumaak. Oh, hala. Lutuan na la iton. Kay may-ada ginsusugo ha akon. Man, marasa to dinhi nga pato. Lapwahi. Itsay nakaladkad nga. Yan, naklaro muna kami. Pipira man kami? Duduha. May-ada Angel it adi ha luyo, no? Nakabusag, diri? Nakabusag it adi ha luyo kon nakaitom? Sige, Nay. Ah, gano'n din ako. Nakita na. Nakita na. Maupay lagi. Binata ka. Kunti mo dad yana 75. Takbo, gad kaya kinigin. Hinarutan? Hinarutan. Hindi nga ni kuwan. Diri, ano ito? Pakuan-kuan na. Hala, kay alas 10 na, Nay. May-ada pa namlakat ni Kusyan niyan. Ano ito, Nangalimot man ako, tapos ngay-an niyan. Manapos kami. Tiya Lola. Bay, la kami maka-bring home. Maagi kami ngan niya. Hala. Sige, Nay. Oo. Yun na la, oo. Oo. Steve. Mainom naman yung tubig, ah. Waray, waray. Tubig, oh. Didi, didi. Didi. Sige na, didi, didi. Diri ka. Hindi na inom. Busog. Papainom ta iton tubig, intalon. Iba gud talaga, iba gud talaga iton rasa iton Pepsi. Oo, ninyo. Balik na kita Pepsi, na kita Mountain Dew ninyo. Waray, waray man makigkabalin sponsorship ngada han tag-usa ka case. Nainom ka pa ninyo hin Mountain Dew. Shout out. Oo, gud man yana, ano, kay tapos yana han lola ni Kusya. Ta kay gin-imbitar kita. Makigkabali na la. Pero doesn't mean, baya naman sumiring nga may plano kita pag Back to the Future. Ayaw na, kay everybody's happy na. Happy na both each other. It's already accepting process. Oo, salit. Panala, Friendster. May palalab sa gihap. Tunyo, oy. Oo, so, di ta man in maubos yana nga kuan. Ay, Biyernes yana. Waray klase buwas. At least may-ada na trabaho na dito kay sarado. Hindi ka pwede basta-basta. May-ada, no? Oo, may-ada kuno program. Program, oo. Sige, sige, sunod na la. Lunes na la, no? Okay, okay. Okay. O, adi, pamuli kita didi. Man hira. Papaapihon ta hira. Ha? An sapatos? Pamulay na la kita yana. Maruruyag kamo. Ayaw, wat la tag 0.50. Ha? Waray la karagtot duha. Ano, tulo 50? Tag 50 pesos it mga kabaton. O, sige. Hin-o it ada it 20? Manuel. Ha? Manuel. Manuel? Manuel L. Quezon. Pamati ko it Manuel L. Quezon. O, Manuel L. Quezon, it ada it 50. Kami Mar Roxas ito 50. Mar Roxas. Mar Roxas? Pamati ko it Mar Roxas, 100. Oo. Ay, wad mo ko dali. Ha? Luna. Ay, ano ko di mo yung patigo, 20 kun an 50. Di, pakiana ko mo. Sige, gad, igbalik ta. Hin-o it ada it 50? Ha? Hin-o it ada it 50? Sige, sige, ikaw. Hin-o it makabaton, ada it 50? Pakita ka na, hindi. Waray, waray la. Waray. Waray. Si Luna Quezon. Diri. Diri. Carlos. Carlos Agassi. Garcia. It 500, sigurado, maaram kamo. Kaya lang. Oh, sigurado. Sige, sige, pinauna, hin-o it 500? Sino? Ani, oh, may-ada ka dayon 50. Oh, man, ano? Oh. Dapat kompleto, di ba? Ada 100, ada 100. Roxas. Roxas. Kitaon ta daw. Boss, tama na, ano? Manuel Roxas, oo. Manuel Roxas. Di ba, yun, yun, yun. Hin-o pa? Hin-o it ada it, ada it 1,000? Ano it ada dida nga Tamsi? Aguila. Aguila. Oh, yeah. Oh, yeah. Madali la. Kami. Adi, adi, Ano it ada it piso nga tawo? Rizal. Okay. Wow. Tay, tay, sticker, anay. Oy, kayo, oy, kami nga ni Kita, naubusan kita, naubusan kita hin sapatos. Sige, sticker na lang. Sticker na lang. Oh, nakuha kamo mga mga panalipdanan. Mga, ano? Nakuha ka't mga panalipdanan. Siyempre. Sangkay na. Ha? Plus pa. Ano? Sangkay na, plus pa. Oo. Sarang kay kita, ano, matigo ka? Tigo. Oo. Tigon. Ay, wala. Ha? Pipira it bituon nga ada iton plug? Oh, tulo. Aw, may-ada dayon 50. Salamat. Oh, pasalamat kita kay sponsor, ha? Okay, oh. Madagnit man la. Madagnit la, no? Kay diri ka man ginpapakurian ni Lord. Okay. Oh, sige. Damo pa't pakiana, diri la ighatag, ano. Kay kinahanglanon naton, baga mabaruan, kay bisan ngani ako, 200, di ak maaram. Kita ada. Kanira, baga, kukuha na mo na la, lagyan na la ba? Maaram ka na nga di makabaton. Kuan na la kay. Kukuha na la. Ganado nga iya pamulay. Oo. Ganado. Ganado la. Marisyo. Lipay ka na 50 po, di ano? Kita ka, kita ka mo to niya, niya reaksyon. Siyempre, peridalon gud na, lima gud ton nga. Limat nga tawo nga paghuhulton. Maupay kay nakakuan kita hin parang pedicab. Kay may klase, ano, wala kita makasulod ngadto. Dito kita sa Santo Niño. Oo, Ginoo, kay alas 10 na. Amo la anay yana. Makaintindi ka dito ni, ano, makaintindi tiya. Waray nangalimot ak kakulop pagsiring nga may lakat. Pero, ano, iya kuan na ako, ako na ako bahala pag-December. Basta amo kuno ito nga mga konsepto ba, mga estudyante, random, na something educational. Na mabaro gihapon ba kita pagpapahalaga iton, ano, ani aton libong, kwarta. Oo. Dala ko, ano, pipila it akasya dida ha, kuan, ha plaza. Iya ko, 14 iton tak pag-ihap. Oo, pipira it flagpole nga ada plaza. Tak pag-ihap iton, pito. Magsayop ngani ako, diri taga plaza. Oh, amo iton mga pakiana unta. Mga research, research ba? Mao pa ini, ano, kulop, ano, kulop ba? Ato pa daw kita Lunes inin. Sila, magdako ka lagi. Di ta la ubuson. May ihapon ta na la niyan kon pira an aton nahalabyog. Di ba, di pa iton. May pa kuruhaon. Oo, ha? Okay, okay, okay. Again, siguro ta la anay, ha? Again, this has been your friend from another stars. Ako in magpapabilin la gihapon niyo nga iyo ubos sa sangkay. Ako in Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa, chup chup, oh. Siguro ta la anay, ha? Manapos kami ngay-an. Ngan may-ada na naton para iPhone, mamay ka la. Nanay, nakakita na hiya ako, duduha kuno kami. Pero tinuod, tutulo iton tak kaupod, tutulo kami, tutulo dira. Tutulo tak lambong. Aw. Okay, okay, okay. Thank you, thank you, thank you.